pasar pini ladak duar baguri long ai tum nang ke humri puthak si rat phan kla dak lam thia ko ke than kan thuji phansi lam the siar julo pini ladak jasemet nang ka humri nang ko puthak ke lahen lo election ju det pen tami nilitum LA pen banglong le der son lo ning chiduk lo hatima side do open a pot responsible thitam pen a pot nang humri long le det la sinon abangke sapso apor ki me long si pini arni hot ponsi nilitum ladak nang humri lo lapen nilitum bang rapet etom leaders do adivasi community pen tame Michael Kesaba ke hai lapen ladak LA lo president lo CC lo president lo lapen ladak secretary lapen LA youth wing in charge lapen women wing tumhan tami dak nang chitong lo lapen yes president secretary tumhan tami dak nang chitong lo sirkep jasemet ladak APS president secretary tumhan chitong lo lapen lang tum along report ke long pon ateng puti mi o non ke bang jilang tami APHLC long nang ke join do lang athima APHLC funding che thi parpik pusi mohet a report ateng tami peklang kon lo nasi pinia bangke nang chi humri lo lapen lam thi the thini che than nangji ba che than sina lapen il tum a problem leaders tum makiduk kisung alam PS level CC level tum anda nang chini dunia nangji pusi nilitum gasemet pini dak nang ko humri alam thege lan